Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere öksürüğü bıçak gibi kesecek olan mükemmel bir tarif hazırladım. Günde bir bardak içmeniz yeterli olacak. Grip, nezle gibi birçok kış hastalığının iyileşme sürecini hızlandırıyor. Boğaz ağrılarını kısa sürede yok ediyor. Yine bu hastalıklara bağlı olarak oluşan ve bitmek bilmeyen öksürüğü kesme konusunda birebir etkili. Balgam söktürücü etkiler de gösteriyor. Bu tarifi, düzenli olarak sabahları kahvaltıdan sonra ya da sabah kahvaltısında, kahvaltı eşliğinde tüketebilirsiniz. Birkaç gün içerisinde öksürüğünüzün gittiğini, nefes problemleri, solunum tıkanıklığı varsa bunların da gittiğini göreceksiniz. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu arada videoları beğenip tarifimi çevrenizle paylaşmayı ve bildirim çanını aktif etmeyi lütfen unutmayın. Yapım aşamasında öncelikle kullanacağımız malzemelerin en başında çay geliyor. Bir yemek kaşığı dolusu çay. Cezveme aktarıyorum. Bir çay bardağı su ekliyorum ve ocağıma götürüp bunu kaynatmaya başlıyorum. Balgam söktürücüdür. Bu hazırladığımız karışım aynı zamanda öksürüğü kesiyor, daha rahat nefes almayı sağlıyor, ferahlık veriyor. Özellikle kış aylarında bağışıklığı desteklemesi amacıyla tercih edilebilir. Diğer taraftan çayımız orada kaynarken 2 çay bardağı süt hazırlayacağız. Bir çay bardağını şöyle geniş bir bardağa aktardım ve bir de bardağa tekrar süt doldurdum. Şimdi bu geniş bardağın içerisine ocakta kaynatmış olduğumuz çayı kontrollü bir biçimde karıştırarak ekliyoruz ki süt kesilmemesi gerekiyor. Burası önemli bir adım. Bir taraftan karıştırıyorum, diğer taraftan da çayı içerisine ilave ediyorum. Bu şekilde hazırlayın siz de. Süt kesilmemesi gerekiyor. Şimdi hemen cezvemin içerisine o ılık olan sütü ilave ediyorum ve ardından kalan diğer bir çay bardağı sütü de ilave edip tekrar ocağımıza götürüp bunu kaynatacağız. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kapatıp 3-5 dakika kadar bunun ilk sıcağının çıkması üzere bekletiyoruz. Bu çayı düzenli tüketimde cilt üzerinde de olumlu etkileri olduğu bilinmekte. Soğuk havaya bağlı cilt kuruluğundan kurtulmada etkili. Cildi güzel bir şekilde nemlendirir. Şimdi kaynadı ve bu şekilde ocağın altını kapattım. 2-3 dakika sıcağının çıkmasını bekliyorum ve diğer taraftan hemen güzel bir e, çay fincanı alıyorum ve bunun içerisine süzüyoruz. Süzüp de kullanın siz de. Bir çay bardağını dolduruyorum. Bu çaya Nogay çayı diyorlar arkadaşlar. Çeşitli yörelerde, Türkiye'de ve yurt dışında da kullanılımı oldukça yaygın ve şifalı bir çay olarak da biliniyor. Şimdi bunun içerisine hemen bir çay kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Dilerseniz Hindistan cevizi yağı da ekleyebilirsiniz. Çayın sıcaklığıyla tereyağı erirken yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum ve çay kaşığı ucu kadar da tuz ekliyoruz. Dilerseniz burada karabiber ve tuz miktarını damak zevkinize göre azaltıp artırma yapabilirsiniz. Karışım bu şekilde hazırlanıyor. Sabahları içebilirsiniz. Dediğim gibi kahvaltı eşliğinde de olabilir, kahvaltı sonrası da olabilir. Ya da dilerseniz geceleri yatmadan 1 saat kadar önce de bunu içebilirsiniz. Günde bir fincan tüketiliyor. Düzenli olarak bir haftaya kadar devam edebilirsiniz. Hepinize şifa olmasını diliyorum arkadaşlar. İçeriğindeki malzemelere karşı hassasiyeti bulunanlar, bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler, hamile ve bebeğini emziren kişiler lütfen doktorlarına danışmadan kullanmasınlar. Kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım deyip beğen butonuna basıp ve bildirim çanını aktif etmeyi lütfen unutmayın. Tarifimi çevrenizle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.